magia ODM Raila Odinga watebabuna Kenya Kwanza nigo bangete gochikoiba leon gocha go surprise print papers gocha ase NCA to ya Kenya boigo ase page ya kana nigo bamulikirete ekembe getenerete obachori ne chimbebe IEBC abwase baganile wafula chibukati gwetiya emerimo ekiagera nigo bataranyara ko babakorera obwasioku ase ekyombekyo hewa batebire muna abakenya nigo baganitie chikura chichikoligererwa asenchera yo bwasyoku nabo igoti bararora omunyakero wafula chebukati kagokora egasia yabuna etakeire bono nigo aganirie achigwetigia emerimo elinde banyare ko bako omuntu mung'aori baga anyare ko baga koligereria chikule chya sobwasyoku oigase page ya gatatu bamulikerete abantu bali banyate ko bagotangwa nekyombegia IBC anene mono bali kuronera ekirgo kyobora ibense oyore Kigame and court abwase baganire wafula chebukati kiagera nero tenenerete omuroberi yo anyara ko bakagwetiga emerimo ekiagera amaganio ababekerete mbanyara ko bawekirania naboigo atali ayobo maine gose atabwateti e constitution yeto ya Kenya bona nigo batebire kuna mbachikwane kibuna banyare ko bana barabu bayiro libaga elinde gosoa asobo cholyo banene obogocha boigo page ya gatano na limo naboigo na gatano na kabere nigo emulekerete oyo koronera ekirgo kyobora ibense Raila Amolo Odinga wetera obomo bwa Azimio la Umoja nigo banyare ko bakoira na chinsemo chiricha Mount Kenya sibago saba abamenyi benseme yoko basira nabo igogochora Raila Odinga buna omorai ogatano bwense asebatebire buna tebabasa ko chora Ruto ekiagera Ruto tabanyara ko bagakoroki amaskani gochia ase oyore omorai bense obonoiga Uhuru Kenyatta haniga ko nekiwa magega ye kurtira na chinsa se chintindi ase abakenya asiba are gokora chi campaign cyabo boigo ase page yo ya katano nalimo nige molikerete ngaki obolingoli bwanyari kwa boko korekana ase county ya Nairobi ase bokoro kibuna Sakaja nigo atangaine ase chikura cyanyari ko bachigo korekana ase obocholi we ensemeyo ya Nairobi nigo bagatabuna nigo Sakaja tanganyika kubwatingwa na Sifuna nabo igo basaris nigo batenga Sakaja nigatanga ine asekerengo gya 39% asibaganirie inyora Sakaja nabwate obotutukano nechi document chaye bono nigo obotutukano bokwanekwa ase county ya Nairobi ningo gochikurwanerere kiruge ekyo Sakaja nagenderere gusena chigosoa ase etebe nigo bakuboli amaswali y'ubuno mulikito anyariko bagakumulikira ase page yo ya gatano nalimo Monjumuri ya Nairobi ni liba byombe biri aho biri gura korobo tukina ko sokyo robot igoro ngotanga ina sinsem aho na baba to to robot igoro ase county ya Nairobi gatana Sakaja ni gatanga ine ko bwatu na baraibande go baru burka bugate go onde na tanga ine Sakaja ne rotanga ine ase birenge binonye sakata osenonye bintu biwendete ko musongere ko mubwati igoro ya masakaraye ya masomo kurende na bekyombe kirike bacho ne chimbe kira kumwanjire kyatroje na matuka Sikano kwirani asega sedi ya Standard kunene ntarago ikioni ndo jeriki osoro hate anuari ime korujise mochiri cheri taro keumbu hate anuari ime yomroberi bwensa kyobokiro biyana andeni gandate kutukwati asenjira ya bene Brighton Frida and the rest morning you nigo mo ndo jeni goli tukumwali chakiri biyana nigo mo lirobereti buye good looking Brighton Sabasaba is a day that brought freedom many of us are enjoying today including media yo nyasimi hate anuari ime yomroberi hawatena Sabasaba nero ya aleteta monjorio na freedom yeto endete wencho imbaka media ekere endete wencho Sabasaba igo amatunda Sabasaba na rororo kolengana na nyasimi ngwire nuga siga seti ya Standard page gatano nili murekerete igoro na kibono transition go senga handing over go chikokorwa ekerumbayi ogatana chorense ito ya Kenya muri kiwe setina markerete na kiuru eroberi mono anene karago chikwena na instrument of power kolengana muri kiwe seti amorgete muna top men bali obobwata ni baime monobo muraibwense na bara chikorekana nago ikabachikoba ase panel yeli ego chikokoro transition go sego chikwera ego chikwena na power kero power ego chikwena nwenga kiye kero amo la yugatana choru
beta Kenya kwanza gusina Azimio ikiagera keromora ya chori guika transition nyarke okoru nikute kwesomera baraiba uchibaba se panel yeyo baraiba takete koba ase committee yeyo nabo kwesomera se beji ya gatane gaseti ne ya testanari buga se beji yeyo ne morgerete na kibona barai abanyari bawe sokina kumobori murai wikiama kya UDA bayigoro mokonyi murai bwense Dr. William Ruto koira na Ensakia tanya koira nirio moneno yetanya koira nirio boss ya Uhuru Kenyatta osembanya kurutira na chinsa se kuringana na former nominated senator yo kabaire omo senator Mochole Spora Kitoni ni gona nyariga kumubori William Ruto akya kanye chingwa na chae na gukanya kunya kumurutira chinsa se omurai bwense kerate bruna okogenderera uko ni gukora nyare gogo atana nensi yito ya Kenya koni gabori na Kenya na barabuko bekimirobere ya bene kwena kibuna maskani kwena kiwara sensi yito ya Kenya karoto kwenda sobo chore bonno tukibasomera sobo gabe ni gokonya ligiriria yose peji ya gatano kaseti ne ya testanari buge peji ine murekerde igoro nakibono abagabana banyari bakobuli abakenya kubatakira chikura Kenya kwanza ase kutachikubakira Kenya kwanza chikura raikibia gavana ndiritu muriti ni gavana nyarika kumamoje William Ruto ne timu ya Kenya kwanza anene keroba ndrete kumamoche umurai bwense Uhuru Kenyatta kolengana na ndiritu ni gatebruna Azimio moja one Kenya nero yokera nyarike koleta monjori imeyense yeito ya Kenya niga ntari tukurigoro ekeramumiranete nabaga niga keramumiranete nabarai bense meri ya chupiri asense meri ya Raikibia ekeroba endete kokole campaign anene gwakera obumo bwasimio romoja ekoko ekeroba kanitinu murai bwekiame kikia ODM Raila Odinga kwegwa libaga nabakenya endanyara ko murai ugatano bwense ya Kenya oige beji ya gatano atatu ne murekerete na kikombe kyo bachoria managing bebe IBC bono kyanyare ki gutigara ase chinjira ibere kerugia nyarike gotware mochando anene ngera print jibaro tepebas kolengana nebigambiro biribire ase chinsemo anyure ebinambi bekire kinagia makisongo ngebekire nebinabine bibekire egatwara ne koti ekurugo chika yaboli ekiombe kyo IBC Kenyara kikora print jibaro tepebas go ikebine ebyariro nyure Nairobi ekinagia Johnson Sakajo yukurigiro kyo gavana ngera era boyigona baromba tebrina ekibono yatigire ekiombe kyo bajoria munechimbe IBC asenchira ya darema ekero yasnyiro ki uprinti amasagara na hade maju uprinti ekero ebine byarire kolengana nababwatani bube commission ejini gobatana ebintu byabo yani ni basnyiro kweroberi anene ase ballot papers ko print ballot papers utaka gwasomera ningikirire mangana ya endete kwena kiwa na bogwa somera se beji ya gatano atatu egaseti ni ya the standard ingoligereria egazeti ya Daily Nation epeji ya 10 nindoche ekoti mnayanyarire kwa bagoseke gambero kyanyare kwa bakegotanga chibilioni isano na isato se chibengi gosechi account emerongo 5 nebere ase omo Kenya na boigo omo Nigeria banyare kwa bakobwatiraniwa ase amaboli anyare kwa bakagosoka na kibabwate chibesecho ase chi account echo omwaka bwechiri bubere 15 na ibere omo oyore koru chinsemo chia Nigeria omanyikanite na flat web niganyate kwa bakagoika ase ensi ya Kenya akanyara kwa bagakoegwa ebengi anyare kwa bagakobeka chibesa chia ikorende chi account nigo chanyare kwa bachinyinge ase aigorte account ya chinsemo chiri chebengi ya Equity KCB na boigo Guarantee Bank Ecobank na nechinde chinyinge banigo chibesa chianyare kwa bachigotangwa ase banyare kwa bagokagero bunambanyare kwa bagoswa ase obunereri ase chinsemo chiri chia online epeji ya 10 nomo nigo yanyare ko bagiye kumurikira engana ye kigasi abo ase oboteneneri bwa April banyare ko abo kumurikira engane yo nigo banyare ko bagoteba nigo serikali yanyara ko bagiye kuyelirigori ase banyare ko bakona cha ebango korwa 16% goika 8% nigo baganeti aboni agose abonchorera bekigas banyara ko bakoyelia amagolia yo ase obwango nigo botukibakora kibuna egasi yo mutungi o 6 kg nigo ko nigo ase elibweye mona 500 oika elibweye mona 700 na boigo umutungi o 13 kg
nigo konigwa egati chiribu 3 ne chimibere goika chiribu 3,500 bono oboteneneri obubwa epra bokoragwa na General Daniel Kipto nigatebire buna abonchoriria mbachikoganyanga bakore stock eri babwate nigo babwenete koiyeria rigori kegima ekiagera eserikali nero enyarere kobage koiyeri rigori erio ingoenda goika page ya 12 nigo ndoche egazeti gose omuliki bw'egazeti yiga amurikerete amangana y'emitandao asobotutukanu banyare kwa bakwanekigwa ningo orachikoira obugambi magega ya Uhuru Kenyatta gosoa ase omutimoko nigo abarwanireri abaiga babere banyarire ko bakoreta liberera oyore William Ruto na boigo Raila Odinga ase bagoteba buna nigo amasikani ataranyara ko bagakwaneke ogocha ase omorai wense boigo nigo bamulikirete na kichinsemo chiri cha Facebook nabo igo Twitter nabo igo TikTok chanyare ko bachigu abana siasa bagwakana abantu elinde ko ene kibuna banyare ko bakolika amangana yogolimo ase chinsemo chiri boigo nigo bamulikirete Rigathi Gachagua niganyare ko bagakoba link digose ko bwateranirwa na Safaricom ase bagoteba niga akome chi calls nyinge gose niga ko chi information chi nyinge osamangana mange wetera online ase banyare ko bakomokorera obutuki nabo gwesomera egazeti yukorende nigo bakorera bagateba niga egetambukiro kerachikoimokigwa ase onde bwensi oranyare ko bagakwena na amangana yobolimo ase chinsemo chiri chemitando boigo ingwenda goika ase page ya 14 nigo bono abaiboli bali bwate aborokigwa ase grade 6 banyare ko bagosaba mbanyare ko bakugora amasakara a CBC enige gocha magega omoteneneri bwechisemi Professor George Magwa ko batebuna obunereri mbochi gotoka ase abantu baranyara ko bagwesoke bakubangaina nga ana ara amasakara bunaliri amasakara KCP anyarita ko bakagosoka bonigo banyare ko ba okora gogotindi kwa ruru goche ase abaiboli nyako bwate omwana wo ole grade 6 tonyara ko bagokugora amasakara test papers chia CBC kero mwanji muringo kwira wikase beji 11 gaseti ya testande karotoroji tutaketukara sumutubo mokego neri murikirete igorenga neri mwamu ya testande ya murikirete igorona kiraira atebiruna ogasere gujugutika ko tainda chikura kuringana gaseti yibona se beji 12 murikirete buna there will be no elections without manyo for the register oirere odebuna kuranji gujugwakwa buna ere chesteri ngoro gose manyo osenjireri ge kordiro jugutumega onyerune kyombe kabajora maneji mbebe IBC ni okyarede buna umwako yoga ni gutumia digital njira yekerero aso gwakicigura kiroko ndalia sege tuo kwa identified njira yekerero na gwakikura yao kunende raira ni gona ndeso kina tena ya register ya manual eri ngore tajeti bochoni mbiri yoka kana so mwako korengana Raila Odinga ni gaote abuna bali bakurwana na barabwane no mabwa Kenya kwanza ni boroberetie koiba chikura chi milioni 2 ni gate beruna ikiombe kigia Kenya kwanza na kiroberi nango kirikoira goseni go kigo kibrand koiba chikura chi milioni 2 korengana na Raila korengana nene ni gate beruna abone kiombe kirikyo bachoria management IBC Kenya ge kolete manual register na electronic register chikora chimaya kogenda korengana na Raila ni yate una 10,000 polling stations ni go chirobereri na chikura nchiro Kenya kwanza ya rosiri igo chikore tororo ndi chibarwe igo no mangana na makongu ena kiwe ekarobon tororo na chikura metotuke matuke 30 na abere go chiaso bochorio bonne konende tororo na Raila ngakieso kirute kwa somera Raila yoro go kwanda bantu bagi tunguri county eri ya Kiambu tukuri ni gatero na ya go ikimiro beria korubuyeno imprinting tera korwa ekarba rojo mabwa Kenya bwa simiro maja bwa teruna bwa mochiri Moses Wetangura oyoro aso mabwa Kenya kwanza na ndoro muraiwe kiamagia Ford Kenya amangana na mangare siasa igotegwa somero na ngakiraira gotebera na goike manyo register tumeke goikonya nyora mangana bya CBJ 10 nemo boiga CBJ ni murikete na kibono egwisara yobo sombi asensi ito ya Kenya ya nyarike gotebuna chigali jikubuguri wetani abantu batano babere njirigo chikotumeka Nairobi Expressway korengana numuriki wa seti na korengana mangana bwatogetu nomo wasiri bobo sombi James Masharia nigatebera nigo banya itiba uchitene njigare jikotakendororo korengana ne mebasukano yanyadige kwena kiwasi nseme yugo ikaboni gabante merongevere nigo banya ode batigiru ne chingoma nseme yekero chigali chiko chaturungana ase nseme boyo nigatete bana speed limit eta kere kurigere liwase nseme yutogo ikase beje 12 nige
morekerete Kiaburai bari bakuriye ibirogo by'Uburai anena sinsemo kiri cya Nyanza banyarire bakwabarera anekero umurai w'ikiama UDM rera murodinga mona barai bande bamachiko kwana bunebe 6 piece go sebe suti kurengana bari bakuriye ibirogo ni babere na yaya inkito tayaruri bagali abene twiri chikure no etora so mo kwa simuro moja kolende tora sebiama kungote kwa somera ngakiaburai bareire bari bakurwandekero gwetera sikiama UDM MDG NC Biri for the Kenya kujinsemo ni gogo ya soma sebeji ya 12 ekero umuriki amurikirete na abantu boboere na watena ya 6 piece ko sesuti teta keiri asinga ke yabone kundo muraya chorwe kolengana nebikorwa biaye tigatora enda Sense Media kabere ye studio tokoirana ngokomanyetole amange Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Nigo bono yakoni kirundekerene Nego kurendera Chibicha chinkia Naboigo chinkeno nukukigima Nabogo tonyora Asoro gonkor bogusi Neji kaunti chito etanaine Buna kaunti ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori Nechisemo chinde chinyinge Nigo kotonyora Asika kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 Na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao Igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga Ekio korentera emerubuli emerunge Chinka kichonsi Ndizi TV Obwensu Vuomogusi Ayene bundi yokoro sistema gose nkuwaga chori nyumba yao nako yebalera bono Roka Electricals neduka yoko n'ibintu by'istima ke wholesale na boiga senjira ya retail nigo babwate ebintu byonsi byokubeka istima buna circuit breaker lamp holder consumer units showers chi extensions earth rod chi cable chi socket na top plugs onye gutagete chitaya ceiling lamps fluorescent tubes na fittings, floodlights, wall brackets, panel light, downlighters, street lights na boigo ebingere byagisieri mbabwata boigo chigulu chia konta na tanchit na okonyora conduit pipes, circular boxes, switch boxes, cable ties na insulation tapes batarire asamagacho anyatero plaza animiving National Bank ground floor hospital road imeyumu chukisi akesimi asenamba enuti sanu na ibere yemo isanu maizeto isanu ibire yemo kianda isano naisato gose enuti isano na ibire yemo isano kianda isato kianda isano naisato gose enuti isano na ibire yemo kianda noti isano naisato enuti Roka Electricals ebintu byonse byokoro sistema inseyekera mekemo Eduka yobonchoreria ya Kisii Mart Mega nigo togukoreria amangana maya igoro yebintu tokonia. Asensemo ya electronics nigo tobwate chi fridge, chi dispenser, chi washing machines, chi TV set, chi generator, chi microwave gati ye chinde. Ntobwate chi dining tables, chi sofa sets, chi TV stand, ebitanda, chi coffee tables, ebirogo byogo ikaransa gose office seats, ebinto byabolere ngamona emeito yebirengo chi duvet, amarangeti, chineti chogotanga chiumbu, ebinto bya jikoni boigonto buate, chi thermos, chi hotpots, chi sani, ebikombe, chi pressure cookers, chindagira boigo ntobuate buna emechere, amasia mandasi, amaguta yogo karanga, boigo ntobuate ebekari aito yokoroseria emegati.
ebikoroto nigo tobwate byechingencho ao buna ebyeskuru cashews chirabas chisport shoes asabanchi bebinyugwa ntora batiga magega asengencho ntobwate nsemo ya wines and spirits ase morego kie chianga boigo ntobwate chia latest design chiabana abasubati amo nabasacha ensemo yokogo kiabana ntobwate chitoys ao chinyange nebinto binde asebalia mobwate chigali timo baisa koya amase asengencho nigo tobwate libaga ligale asemo kwegeka chigali chaino nobolendi bwebirengo byaigoro nigo togotoka asomochie okisi epare nene ya kisi Kisumu mbarabare namagacho akwanza building Kisi Mart Mega, the only money saver in town. Soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito vemerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi Ndizi TV obwansu vomugusi. Jumuri kerende ko bati moro Ensakia karoli tuko liara misiri genya satu anjiri na ndo kwirende asintundende ya kabere ya magaseto rinali airobor to kunendara wikyoro mbarado jibande te kutoma chuchumbe chawe na wate abuna no bali mi yumuro Ensakia bon mambye to ko bakirambe muno Charles Onyonga ate ano alime yumuro Ensakia bon mambye ate na bwa kirabia na ni wende to ko bwati asinchira enki kabisa mbye mona asinginchi magaseto moja mata somera bia antoko nyora asinchira enki kabisa nalo kuna lidi nyaboke awate anere no alime yumuro Ensakia bon mambya no alamo 90 annex nyakerario nera awate ano alime yumuro sikwera ndabu pamoja hadi tamati no ndamo 9 tinda suka na ande tindo jigose ni suke mpaka mwako ndimbye mono asibadi mandeta koba ime yumuro esira nyamoita awate na esira nyanchangma awate anere no alime yumuro next nyanjuice nera awate ano alime yumuro Ensakia bon mambia mono mwanjumo de kranda kutobwati na kutuma SMS ya ugo ja studio kwitira sensemeli mitandao na boga sensemeli yesimi eyeri gurabwe na mbiyeri gurabwe na rotoma uchumbe ya utwa nyora sinjira ya bene nabago tonyora chinsemo chiri che website gwetera www.ndizitv.or.ke wego nabago toma ekerengera likiago ase chinsemo chiri cha YouTube bagotonyora gwetera Ndizi TV News ne chinsemo chiri cha abantu bali be SMS nabago toyete ogoto SMS gwetera enambe yiregabo ase screen yago ingolegereria egazeti ya Daily Nation enseme page ya 15 na ibere nindoche abantu banyare kwa bagosaba ase abana siasa bali bagokora chi campaign cyabo gwetera endagera nigo banyare kwa bagosabwa banyare kwa bagotigana n'abana siasa bangabunabo nigo bono bagoteba buna abantu nigo bagweneta koligererwa bono igatali gwikaba kechikura bamanya ko bakoyererwa amaburi ekyagera bono iganigo obo gima bwanyarira ko babogo ko ngakegima ase abantu batabwati chinguru go kwara umuntu tagochigwaka chikura karenchara nabo igo nigo ogotenene bobo chenu banyare kwa bokoru ogochika kochia ase abantu in West Africa banyare kwa bagotiga obotumeki bwetumbato ase chinsemecho nigo banyare kwa bakoerera nara yali arachiko semadara kiali etumbato egochiyaleta akero umuntu agutumika asigika egetambe boigo ingoenda ase page ya 15 na gatatu na boigo page ya 19 nigo amangana nyari ko baga kumurikerugali amatindike gima ase abarwanereri abanyari ko bagusabo banyara ko bagokora chi campaign chomolembe elinde ko ene kibuna uchumi ya Kenya nigo ego chikoimukirega ase kerengo kigoro boigo abakichikora nigo banyari ko bagosabo gochora abarayi bali babwate amaroro na boigo barachikoleta amagenderero asense ya Kenya anene mono ase chinsemo chiricha
uchumi boigo nigo banyari kwa bagoteba buna oguturubani omorembe asinse itu ya Kenya nigo orachikonyara kwa bagokoirani amagenderero ense boigo oboteneneri bw'obochenu nigo banyari kwa bokomurikera milk bank asi abantu bali bakogongia asi kinyagitari banyari kwa bagosaba badonate amabere gochiache chibengi elinde kwa ne kibuna abana bali bakoiburwa ebingwerere banyari kwa bakoenyorera endagera yabo eyuire amabere Waiwa ase chinsemecho nigo bamurikirete wajakoya ase batebire buna abantu mbarororo abange bagusira emerobere ya wajakoya oyo gwate amaroro okorwanere kirgo kyobora ibense gwetera ekiamagia roots party oyo otebire buna nachikoya ne kibuna chingiti chanyere kwa chigotu ense asense ya Kenya nabo igo ekemeri Kenya sole gosimekwa elinda kwa ne kibuna banyere kwa bako Kenya lideni ya Kenya boigo ase page yoyo nigo bamurikirete na kibaranyara kwa bago kwanera abasaye elinda kwa ne kibuna tibaranyara kwa bago turubani chi campaign asense ya Kenya nigo batebire nigo ebyombe bibwenerete gwesokia na gukwanira abasaye elinde kwa ne kibuna banyere kwa bago beka omorembe anene mono chinga kichiga liberera lya siasa lya nyara kwa liko ne kibwa asense ya Kenya Nkarongo koira ase mangana county cia sigasitia testara ningo kwero ikase beje merongibere egara tokumurikira chi county bone serikali ya bikire miroberi ya bene kwene kibuna kwendere yubwagachi nekero iroberi tuchkwagachi bara ya tika garisa kulingana muri gwasedi na muri kibuna serikali gobono ya teruna epare yuni yujigo chaka asimiti nyitatu erevosio erikona kibuna bwagachi kwendera bore asense ito ya Kenya kulingana no muri gwasedi na muri kibuna serikali yujigo tumia chi billion sano inyuguta isano eligokora project yero sikokora bwagachi obwe para kulingana ne serikali ya abuna Paris kwagachu nigera chigokora emuchando bwo gochirana gwechipara ase para osase town ya tika boigo obosombi ni gobora chikwene kiwa sense meyuya abantu banyara bakwire ibintu byabo gosobokorari gosobonjori mbuchiko kina sense meyo tegwesomera mwana yu na serikali enderete kukini ibirengo by'ubwagachi gwechipara aho nabo gwesomera sebechi yemerongo ibere Oiga sebechi yemerongo ibere ni muregerede na kibone serikali na ande gwetera egwisara y'uburindi bwime yanyarige ku extend gose comment curfew y'umutinyo yomase chinsemo jiri cha baringo erigo Marakwet na West Pokot kubatekana nobo saga ni bolwendete kwenda kiwabu gosobo sali bendete kwenda kiwabu ka ukwana litukurigoro asense meria na Teachers Training College regional commissioner Mahali Mohamed Olive Fale diga tetebna serikali gobona ande ya mentira matukemero ngetato ye curfew gosogo tasoka isiko kero gotasoka isiko engaki ya botuko kero kwaso iri nyomba nigo ego chaka litko rero nande eire amatuko emerongetatu asebaterune serikali ndata kurigichi ebyoge gose ebyoge kurwasa abantu bali babwate ebyoge ebyo kibunduki maminja nerijiko kone ni adebrune serikali nechikwenda gokorobo ya bibotindi na koruge kurege tindi gochiasa basagani oboze anene bali makanda jipandite sense me kurengana nere nikateberuna eke nigo gikwirira buna goikababe kemeroberi ya bwene na gokinia mangana security sense meyu anene currency ya Kenya ndete kweriyo ya sobo choro bonne bu mwaka oyoiga boigo ndurigere liuna ngaki familia ya makuru wa sense meri ya Naivas gose Naivas family na kibono ya nyarege ko rigeria na kigo chikoebagana enibo abamenyi osaba menye bali bahoneti gose bali bambwate Naivas ngakibono paro bere na kibo chikobagana enibo yabo mugano wita kwasomera nigo konyora sebeji yemerongo ibere neyemo ene gaseti ya The Standard ingoligeria egazeti ya Daily Nation ase page yemerongo ibere ni 3 nigondoche county ya Mombasa nigo banyariko bakumurikira abarwanereri ase bakuriya ekirugo kyobo governor nigo bamurikira umuriki begazeti yo niganyariko bagakumurikira abarwanereri bane oyo kabeire omo senator Hassan Omari oyo kuriye ekirugo kyobo governor gwetera ekyama gya UDA nabo igo muvita MP oyo kabeire oyo korokwa Abdul Samad Nasir okuriye ekirugo kyobo governor gwetera
gwetera ekiama gia ODM yo kabeire omugavana we county ya Nairobi Mbuvi Mike Songo gwetera ekiama gia Wiper na baigo oyo kabeire omo deputy governor William Kingi oyo koligi gwetera ekiama gia Pamoja African nigo banyere kwa bakoligereria ebo governor we county ya Mombasa abo se bakoligereria ningora chikonyara kwa bagakoleta amagendero ase chinsemechi obo mobwa Kenya kwanza nigo banyere kwa bakubeta ese inse abo ese yo gwanchera nanse ase bagoteba ase metinye etato emetangani yobogambi bwabo kibaraso ase serikali mbachikwane kibuna airport yanyarire ko bage koirani gwa support services obokoreri bwa airport banyere ko bokoirana gwa chichinsemo chirichi ya Mombasa nigo muri kibwe gazeti yo aba muri kire account ya Mombasa abwese koigwa obolito ekiagera amagenderero ase chinsemo chiri nigo anyere ko baga koirana inse nabo igo korwania obokurumi banyere ko bokwane kigwa ase kerengo kigoro ase chinsemo chiri Eka torgeti kwena somotumo kumokende tokora mangana ya magaseti nelina abantu korangana ne kiombe gaze UN niko bon Kenya ge kuboto korobot buna abantu chi million ibere chi ngudeseto chi billion ibere ene ngudeseto niko babwate nchara asense ensengima yo Kenya kerende to kutwara go sikwa ko mochando bumura kera jinsema jinde niko bon kiombe geri kya UN Kenya ge kuboto korobot buna abantu chi billion ibere chi billion nibere nenu deseto no bakiro mochando bwenjara ase ense enkima igote kwa somera mangana ayunga ki Kenya mpira ngo kibwate nabuga somera sebeje merongibere nesano eso to asegasedi ya testano mwanjumulete tukorerabu kurwa sense media magasedi ende tukwero ikasa mangana mayapo no mambia inene ngende kwirobile karo magani bitawo cha studio karo tukrera tuchi kwanda siasa ya Nyakoe ward igomogani oyo koligi kiro Kenya Nyakoe ward katia bali bakoli yo mabongo ikara ase studio ende tukwande siasa yenseba ya Nyakoe ward igotosuka na mangi tukoroberi tutureka sense media ya studio Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakiranikiru ndekerene nego kurengera chibiche chinkia nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ikigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi ine aye no mwana siasa okoria ikirogo bono tibwechanda eduka Kisii Brands twachire angenaye enyorere ebintu biria oganitia se campaign yago aiga aseduka ito ngo print tore chi t-shirts chi hoodie amaburi chi kobi chi banner chi reflector chi poster 3D signage chi light box boigo ngo kora tore vehicle branding gatia yande amange tibwe chanda kogendare no tore angenaye aiga somo chiobo songo ayegonsi pi nigoko yanyora asiri gori lya mubuko tostarere asama gacho a Uhuru Plaza ekoroba ya kabiri boigo nabogo twakira esimi ase namba 0727 026 368 gose 0724 297 565 Kisii Brands Creative Printing Solution. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi
bwanchu muligerera na sebiro binde ngo kwaligania imeye mesaya amaya Ensakia elinde ngo manyena rayanyere ko bakago kolekana emambi ya bonoiga asengo chikokoletera amangana yo amaya asenchera yo bwekeranu elitariane Frida Kerubo ngo irananda sege kege ngo manye na raina kwaliganiria. Chinsemo chiri cha YouTube na bagotonyora gwetera Ndizi TV News na boigo chinsemo chiri cha website na bagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke. Ingo chaka kigima omokonyi bumuske Manson Oyongo oyomanyikante muna Alfred Ndemo niganyare ko bagakonganya korwa ase ekiamekyo gya Kenya National Congress abo asachire kumusira oyokorigia ekiro kyobugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati asanyare ko bakagoteba mbachiko bwaterana asobwamo nabo igokoene kibuna onyare ko bagakonyora obubui asobo cholyo bonene bole bosyo okwana ime campaign bare gukora ime county ya Kisii niganyare ko bakagosaba abamenye be county yo okora campaign cyo morembe anene mono liberere lya sesa lyanyare ko balikoene kigwa asenseito ya Kenya ikuwa nyapara ama kufanya kitu naitwa oversight. Mimi ndio nitakuwa nachunga pesa ili zifanye kazi, ndio wale ambao watu watakuwa wanafanya kazi kwa kaunti hawatazivuja. Kwa hivyo ningependa kufurahia kuwa tena gavana wetu Arati amekubaliana kuwa atamleta Daktari Ndemo ashughulike na kupanga hesabu ya kura hizi zinakuja kwa hizi wiki nne ambao zinaisha. Tukishinda kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Dr. Ndemo atakuwa kwa county government ya Mheshimiwa Arati ambako atakuwa anafanya kazi ile ambayo yeye atapenda. Motonto declaration uletutu tumeamua, na mimi nataka kila mtu mwenye ako hapa anisikize vizuri na tuwape mbele ya Mwenyezi Mungu ya kwamba hapa Getutu mahali tumefika, tumeamua safari hii hatutaki kugawa kura ato. Tumeamua ya kwamba kuna wengi ambao wako mahali fulani, wako kwa vikapu fulani, hao wote msiwatusi, tumewaomba warudi nyumbani. Mmekubali? Tutafanya kampeni ya amani, na tunaomba ndugu zetu wale wazee kampeni wakati huu, na nyinyi mkampeni kwa amani. Hatutafanya fujo yoyote. Tumefanya mikutano 87, huu ni wa 87 leo Kisii mzima, na hajawahi pata watu chini ya 5,000. Watu wengi kuliko wale wako hapa, na hajawahi kuwa na fujo yoyote. Hatutarajii siku zilizobaki kukuwe na fujo. Sisi kama timu Simba Arati tutahakikisha tumedumisha amani. Mwisho, nataka niombe ndugu zangu hapa Getutu, mwenzi mahali mpo, muamue tutembee pamoja, na wakati mmeamua tutembee pamoja, wale wazee ambao wamemaliza kazi tunawaheshimu. Biblia inasema watoto heshimuni wazazi ndipo siku zenu ziwe nyingi, lakini wazazi msiwachokoze watoto. Tunaomba mzee Ongwae, sisi ni kama vijana wako, usichokose sisi. Tutakuheshimu lakini usichokose sisi. Chinga kiechio omoraibe kiama gia Kenya National Congress Manson Oyongo nigakwanete n'abarikiba mang'ana asa tebetebuna Alfred Ndemo nigatigarite koba omokonyo ye oika chinga kichiri arakane gwesokia na boigo gutianigwa ase ogosoa sobogambi chinga ki arabe omugavana we county ya Kisii. Aya nigo ayabegetetene nikobwatekana nelichiko libekire wetera obochori asa tebetebuna nigatigarite koba omokonyo ye goikali chikeliria mwanchire ekero araire obogambi gochigokora obonjoreri elinde kwenyorera omokonyi omung'ao. The deputy governor.
igonda tukabatebi sikulia rero na igure kurwa se radio bagotangasa inga my deputy governor otire wakore campaign yogo deputy governor ochire kuwate simontonde kurekia makende igonda tabati abantu nga ekitu kibwati kende agento na misine kura ya yemo ekora ngo ngakara linga ngo bananche patekara chira meeting ikure ndi Kenya lakini ere no are Italia no lire ase barot amonanche ngakatoji wakere chukura abantu chikongakera nere egonyo bangake onere bamwake karite Italia no lire amatoka gotokea na irire bugavana twire bugavana igone no ari egendo chikoganyu yoka madeka kama ile chukura ngo mare swanini ngama irire bugambi angagocha kuwate bible ngane deputy governor na ili auchkurusi wora na indanya olibaga byo kumurusi tabe deputy governor asebo na ndenje kumurusi na sheria kumurusi akare sheria kotanga kama ile chukura we kama be swan in so we kagabo nero ratake karatwe kiregabo ta chicha abe swan in acha abe swan in nero chikobe a deputy aba siasere na ina sheria na verego and it's not you can do necessary sheria nyote ine dichikolia sheria gotigara imeyoro botiororwa Manson Oyongo litukole igoroni ganyate ko bagakumerana n'abana boda boda abo ase abatebeti bona banyare ko bakomusira chinga kechiga aligereti obochori obonene nigo anyate ko bagakoba enekeria nabo igo kobaerera narai arachigwikira nikiaranyare ko bagakoba omugavana we county ya Kisii Kijita yikabiria na ndere gari zikala akolete chekabu ono ndara ndara Ekiminano kyubo governor se county ya Kisii nigo kegenderete ne chimbero chokoligiana gokwana n'abamenyi ba Kisii eliokoligia gusirwa asabarai bali bakoligie kirogekyo zero ko kakago nkoli kabiriri ndi very busy kanere wodi ekweka mzingi mama kofi Manson Oyongo kurwe kiama kia Kenya National Congress KNC onyoliro gosirwa kurwa sensemo y'abana boda boda kurwa se bunge ya Kitutu Chache South. Mheshimiwa Manson Oyongo otwariganira ntwe n'abagetutu boda boda ito yonsi abarai otwekira namangana twarore namangana maya otogotebanga Mheshimiwa Manson Oyongo korengana na amangana ye gose manifesto yaye igaisaine asogotogambera Kisii County nigo boigo abarai au gati yabo oyokoligie kirogo kyobo MCA Kitutu Central wetera ekiamekyo gya Kenya National Congress Richard Atandi nigo bateba wetera obokoreri bwa yobya Oyongo na isaine asokora county ya Kisii ngo batebe kwanza abana habari asante asogoto ikange batebo maenanga perform omuntu ora katokonya Manson Oyongo sakora ya record mira ko letekera ringo kumubunga omuntu kweka ngora barende nenkore Oyongo Oyongo naerera aliara chikokorera abamenyi mono abana boda boda asaina kyago chekobachi driving license kera omarundia eliokoenekia obokaryo bya asechibara onanua pikipiki 130,000 wakati umelipa mpaka umalishe kulipa you pay 280. Nataka kuambia na moniamini moniangalie vizuri nitapeana pesa revolving fund which you not pay interest hamtalipa faida nigo boigo asaba abantu bonsi komosira elio achikoleta amonchorelia ase county ya Kisii anene amagendero ase chinsemo chingencho ase abamenyi abo gati yabo amache obokorelio bya bwabachenu obolemi gati ya magenderande amange patia nafasi nikikuwa gavana yenu nitawaletea maji hapa maneno yangu nasema 1 kilometer tap to water 1 kilometer tap to water so I will let you water right in your areas you will have water because money is there first you should not have a challenge on that Sara Nyarangi Ontita Ndizi TV
Mbia mono Sara Nyarangi Ontita asogotwariganiria orobotoria senchira yo bwekeren korende gotigana nayo na gosika mutuni gongo komanyibuna oyo korigia ekirego kyobo governor eme county ya Kisii gwetera ekiama gya UDA Ezekiel Machogu nigo litkole igoro anyata kwa bakagu yakera ekoko asechinsemo chiricha otamba eme bunge ya Nyalibali chache nigo anyata kwa bakako basaba abamenye benseme yo komosira aseganga yayo korigia ekirego kyobo governor nabo yo komosira mokonyo ye Dr. Joash Mangi na bogo kwene kibuna onyere kwa bagakoba omo senator we county ya Kisii. Oroboti oruni goru kwaligani wana Josephat Amisi. Ise ya matuko emerongo tatu maiga yense ya Kenya gosoa ase obochori obonene. Bono chikambeni chugwe akira ekokonigo chigenderete asense ya Kenya anene ase orogongo oruagusi. Lizukolia lero, muruanereria bwekero kyobo governor wetera ase tiketi ya UDA Ezekiel Machogu. Niganyara ko bagakora abarayibande ase kampeni imeyensemo ya utamba ase constituency ya Nyalibali chache. Magagalia bagakamaro manzara namakwamia komurancha abantu baminto ongeresa ngana banche tenanga neruete ko bakore bashengiya naendo monto byukora tunyoro borongo bunabanyari baluna gushi ega korukubiriya musamaru tumwanchire mu machi kure baki abanyari bayo samasikari manchire nire baki ngoro kingoko bukoga mwanchire Zekilio nyarako bagakoro sietare yona abaraibande gati yabo omuruanire bwekerogo kia obo senator Joash Mangi niganyarire ko bagakobagania abamenyi banyalibali chachi banyare ko bakomwakera ekura omuruanire bwekero kyobo bunge ase constituency Nyalibali chache Zairi Chanda gati ya alia nyarako bagako okwanerego ya chandi gateba nigara nyarako bakubaletera amagendero ayabwenderete ase constituency yo ase chinga kichintambe ya rokanirenga abirige kwirana maiga akina intwekera bamatoga bago tobuga bonantoko babo seneta wetera Mangi abanyari bali mu inorete kauni to chimbebe cheto cyasariwe omumuro yo sariri chimbebe cheto cyo manyari bali na mo ko seneta bakimwanjire to Mangi ngoro kinga maoka Mangi ga ngoro kingo eriya tatabantu babinto Omongi na terasa bituturu monchari ndibachi abutke ruitiro bote abanyina nabaletera kibasha cheno na nabakorera ashingiya bakimwanjire nanko amuru bitutukura arone musumaka ngoma Nyalibali ingoma Nyalibali na torere ngeka machikure na tugwakashama twanjire bakimorokia mawaka bitutungo Urwaneria boigo bubo senator Joash Mangi niganyara ko bagakobagania abamenyi abo banyara ko bakubwatira naso bwamo elinde banyara ko bakwenekia ngabanyare ko bakomwakereze klima cyo guchikura elinda nyare ko baga guchikora county eyo ya Kisii na boigo nigo banyara ko bakomwakera ekoko omurwanire bwekiama gya UDA asobora yobonere bwense William Ruto asebateba nigo obono arachiko bagakwenekia bunakera ensemo ya Kenya nyare ko bagekonyora amagendro arengaine nadigara nyomba Mangi mwate korora Umongra butu mwate korora Ubarino mwate korora Zaire Mwate wake ungawoliga Intene mori Nos Mangi Yani amwate Zaire iga Yana mungatare dusti muzaneka Koribotelia kurwa Ndizi TV liderana kwa Josephat Amisi. Mbia mono sana omulikito Josephat Hamisi asogotwariganiria oroboti rwa senchira yobwekirano korende gotigana nayo na gusika mutuni gongo komanyibuna obotukini gobokoro kibuna ense ya Kenya nigere namba 3 asabana abanyaruka inse y'emyaka emerongo ebere bakonyora amalito agenkyo oyore omobisa otenenete amangana y'abana ase county sub county ya Nyamira South Nimrod Ndayala nigo anyare kwa
basaba abaiboli kurenda abana babo nabo igoko batanga ase amakongo wano omurikito Job Maangi nigo atarete chinseme cyo na gutwariganiria oroboti rokobwatia kubwatekana na roboti rwakoretwe ni wizara y'obochenu nigo Kenya eregatie chinse chitangaine asa abana babwate amarito barenze emyaka 13 Ndizi TV nto iregetambukero gyo gutarira omwabisa okurwanirira obwene bw'abana ase county ya Nyamira South Nimrod Ndayala Alijo oyotoerera asobwagare igoro yengane yo komenteka kwa abana bale n'obolito. A brief holiday session. We've noticed that there's quite a number of issues of concern. Key among them is teenage pregnancies, which at our office it is recorded as neglect cases. Nasaba baiboli goika abana babo ange ekero gyekinga kyekikyerusa nakoba amaegelio amaya. I would like to urge parents to be keen when it comes to monitoring their children, because we realize that most of the time parenting is left to teachers. Abana mbasoboka konya baiboli na kwerenda buya ekero gyekinga kyekikyerusa nasemya abana gosoera muntu nde bwensi oyoko bonerelia obwene bwabo. Children to also take good care of themselves, and if they are having any challenges at home, they can report to their parents, any relative. They can report to any local authorities that they are aware of, be it at school, be it at home, be it at any local administrator. That is, they can dial 116 and they'll be properly guided and also assisted. Engana yo morembe asichinga kichia siasa abana mbasabwa kwerenda na gwetanga korwase chiburaburu chinde chionsi. So they can do so, only attend rallies, but they can the proper way is to seek advice from the parent, and also let them be accompanied by parents, because you see if they go alone, something can befall them. Bono nigo esegeto ya rurugo cha sabaiboli barende abana babo na abana gwetanga kurwasa chisagwe chire chimbe na mangana atali amaya kurwasa chiabisi cha abana ime county Nyamira. Ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi. Korwa ase oroboti rurwa Job Maangi nigo naikire omweli obwa amaya ase ebirebiga kurende ngo gosaba tobasa gosikato basa konyegera kikirara gachinsa isano na ibere nonyara ko bagokonyora amange asenchera yobwenye kurende omuri omuralito Brighton Makoli ngo chale asegekegeke akoletere omugano bwelitko lyalero ngo kuganira litko ligia heretariane Frida Kerubo. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Ndizi TV ubwansu bwumugusi nigo bono yakunikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogon korbogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asete kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore irio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV ubwensu Vuomogusi, a company ya Davis and Shuttley
nigo yakorentire chimashini au shekerero icho gutumika simirimo yawo asobo korari bwabo nigo bakonia chipampu chiria cyo gutumike engine na boigo ichi gutumike stima nkoni abali chiria cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwa kamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiria choko bwati ya mache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso nebintu bindi binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwa kamache ichucho gutumika stima wose solar kuruwase chibohol ngose bisima uikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kuruwase bare nigo bago kubuguria umusigo guikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya hospital road angenebenki ya credit ase roundabout erangi na KTRH bakiresime ase namba enotisano neseto isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere marakabire gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere ibere gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano neseto isato ibere inye Davis and Shatleaf ango yobo kori emirimo bwao asogotumika chimashini chekerero orogendo rw'iki kilomita chintambe nigoro tagitokweroberia utarachaka bwiyariganiye kigima eliyo kogosoka oikiraniye eganka yao asumuru uburyo bwese abarya yobonjoreria nigo tokurigereria inakiekerengererio kegonchuka na kobemeremo iyekorete ngeria yakira lituko bono Frida Kirbo nigari asisabaria yogo korentera abantu baria bachagete kurwense bakaremereria gwetera makungu ao na bono nigo bagendrete gusukabusyo umerananere kira rituko lya lamisi enseye muninusu ya marokoba na boigo mwiroro rituko lya Jumatatu chinse isano neibere cha mogaso asumuru beliyo wesabaria yobonjoria imeya Ndizi TV. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitab mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ine aje no mwana siasa okoria ikirogo bono tiwe chanda eduka Kisi Brands twachire angenaye enyorere ebintu biria oganitia se campaign yago aiga aseduka ito ngo print tore chi t-shirts chi hoodie amaburi chi kobi chi banner chi reflector chi poster 3D signage chi lightbox boigo ngokora tore vehicle branding gatia yande amange tiwe chanda kogendare no tore angenaye aiga somo chiobosongo ayegonsi pi nigoko yanyora aseri gori lya mubuko tutarere asamagacho a Uhuru Plaza ekoroba ya kabiri boigo nabogo twakira esimi ase namba 0727 026 368 gose 0724 297
565. Kisii Brands Creative Printing Solution. Omwenoria bw'ekigusi n'omurubiryo bw'okugosemya gwokumanya gwokwerera iguru y'enogo y'omugusi n'okumanya y'engikiro yaitu n'okumanya y'oboroso bwitu n'okumanya na kwerera amang'ana abakuru baitu bari gukwana na kuyatumia ase chinkwano n'enogo yabo utakubatabura tubataburore bararire baimoke noanya nerieta baba ningo baba mbore bakagite nga baba ingina koro baroka ngina mama nkegusi mama ne Giswahili ngaigo minto mwamanye na mugusita ari koroka ngina nyoko baba ondereire kwa nyoko koro nere magukuru isokoro nere sokoro ekyo n'ebintu twataka gukomanya asomoroberio ito bweri tukoria rero tigabamanya omokene no karanda ukaribie stera nyagoseta omokene no karanda ukaribie njera nyagoseta kaingucha kainkoronga uraiya chingigikero cy'omugusi n'omurobiryo bw'egikoro cy'omugusi oyore n'ekirenga ikigukumanya chimbwa cy'omugusi chinyencho chinsoni amo n'oboroso bw'omwenyagitinga yoba komanyi nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyomungo mugaka bachegesa mugakonya kubateye mangana ayu no mungina nero karansa nabanda ari nyumba manyasa ba karansite naro komanya baiseke abaganga abari kunyara baraseme ino omuraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ekigusi iriwo konyoria kugosemya na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'omugusi agano tokuriga yamange tokwana mange kero tokwanira igoro